Bo hanyuma murakoze. Bwa mbere no gushimira Imana ko yadushoboje kuno munsi, igenekerezo rya 18 ukwezi kwa 11 2025, twaramutse tugendera ishure rimwe mu mashure agize zone Nyanza, kugira ngo dushitse ico twasezeranye mu nama twakoranye, turi kumwe n'abayobozi b'ishure, turi kumwe kandi n'abagize urwego rwa komite nshingwabikorwa y'ishure hamwe na komite y'abavyeyi, turi kumwe kandi n'abavyeyi, aho twari turamutse twigira hamwe ibijanye no kongereza ibirasi kuri rino shure Notre Dame du Rosaire i Nyanza, kugira ngo abana bashobore kwiga bagukiwe neza, kuko ibirasi byari bihari byari bike bivanye n'ibitigiri by'abana bakiye kuri ino shure. None rero mu nama nka zone twari twemeye yuko natwe tuzogira ico dutereye muri ivyo bikorwa biriko bizoba biriko biragira gute birakorwa. None rero uno munsi kari akaryo keza aho twashitse hano ku biro vy'ishure Notre Dame du Rosaire i Nyanza, kugira ngo dushobore gushitsa ico twasezeranye. Ariko kandi ubwa mbere reka manze kwanza nshimire umuyobozi w'ishure, nshimire kandi n'umuyobozi w'ubuhinga, nshimire kandi n'umu encadreur ari ngaha, ari mu biro vya directeur, ni ukuvuga ari muri secrétariat directeur, ku kuntu batwakiriye. Muri rusange batwakiriye neza kandi twabishimye, twabikengurutse. Ariko kandi nongera nshima imwe bivuye ku mutima ukuntu ishure yigenjeje mu mwaka uheze w'ishure 2024 ushira 2025, aho wamenyesheje 100% mu mice ibiri. Ni ukuvuga ikibazo co mu icenda abana bagitoye 100% mu bana bakoze ico kibazo, no mu w'13 mu gice ca kabiri c'amashure yisumbuye abana bamenye 100%. Twarabishimye rero nk'abarongoye zone, turabakengurukira kuko bafashe umurindi mwiza, kandi by'ukuri ni ishure ubona ko riko rirahurumbirwa bivanye n'ubumenyi batanga. Tugashimira kandi abigisha bitanga batiziganya, bitanga ijoro n'umurango kugira ngo abana bashobore kuronka ivyigwa n'indero y'akanovera y'ibihe tugezemwo. None rero kwari ugukenguruka no gushima. Twabonye yuko ibirase murabona yuko byamaze kuzura. Tugashima rero ubwira n'ubukerebutsi byaranze umuyobozi kugira ngo abana b'igihugu ntibabure aho bigira, boye kwiga ari batanu batanu mw'ishure, bica ari batanu batanu canke batandatu batandatu mw'ishure, bivanye n'uko ishure igira ihurumbirwa, kuko hari ibitigiri vyinshi birenga mbere n'ivyo ku mwaka uheze bakiriye kuri kino kigo. Turashima rero ko yakoresheje umwete n'ubwira ibirasi bigahera, nubwo ingorane zitabuze, kuko ibirasi kuboneka ni kimwe, ariko kandi twasanze bafise ikindi kibazo kijanye n'intebe zo kwicarako, aho usanga abana bicaye ari bane, aho usanga abana bicaye ari batanu, aho mbere usanga mbere ahandi batagira intebe, bagashima kuzana intebe z'iplastike akabazo bicara kugira ngo abana bashobore gukurikirana ivyigwa. Twebwe rero nka zone twatuzanye ico twiyemeje, igisakazo. Twazanye amabati abiri hano ku ishure kugira ngo bashobore nabo kwiyunganya, kugira ngo barabe ukuntu ishure yosakagwa bikagenda neza. Ku kibazo kijanye n'intebe, twebwe twabibonye, ariko kandi burya nta mukuru abura mukuru we. Iki kibazo twasanze ari inkoramutima, tuzokwegeranya kwa musanteri kugira ngo tumumenyeshe, avugane n'umuyobozi w'indero mu ikomine kugira ngo barabe icokorwa kugira ngo abana boye kwiga bumva batanonokewe neza, ariko izo ntebe zishobore kuboneka kugira ngo abana bige bisanzuye, kuko usanga kwigisha abana bicaye ari bane batanu usanga bigoye, kuko naho babaza akabazo. Si ntushobora kumenya ati naka yakoresheje ubwenge bwiwe canke naka yakoresheje ukwiba. None rero n'akaryo keza twari turonse kugira ngo tubashimire ababubahwa turi kumwe ngaha, tubatera n'intege, tubabwira yuko twebwe nka zone tubashigikiye mu migambi ijanye no guteza imbere igisata c'indero ngaha mw'izone. Ariko kandi nka zone ubu tugiye gushiraho amahiganwa y'amashure. Amahiganwa y'amashure tuzoshiraho nuko tuzorabira mu kibazo c'umwaka w'icenda n'ikibazo kirangiza igice ca kabiri c'amashure yisumbuye, kugira ngo turabe amashure ari muri zone, abari ku kivi ni bande, abatari ku kivi nabo bikubita agashi kugira ngo boye gusigara inyuma. Ubu rero uko umwaka utashe tuzohora turaba amashuri yabaye ya mbere, tubaha agashimwe nka zone, tubaha agashimwe tubashimira ku bikorwa vyiza baba barakoze umwaka wose. Ariko kandi iri shure turarishimira gushika ubu, kuko nta nk'uko mu nama duherukamwo batubwiye yuko ari zéro grossesse à l'école. Turashima rero yuko aha kw'iri shure ata raporo n'imwe turaronka ivuga yuko hari abana baba bahevye amashure bivanye n'uko batwaye inda z'ishushu. Hari n'ikindi batubwiye yuko dutegerezwa kugira ibishoboka byose kugira ngo abana bose baje kw'ishure, bisigura ngo zéro abandon à l'école. Turashima ko ata raporo turaronka ngaha kuri iri shure ko hari abana kuva umwaka utanguye bamaze guheba ishure. Ibyo rero tubikesha abayobozi, tukabikesha abigisha, tukabikesha n'abavyeyi bo bamarana ntaryo kugira ngo badufashe muri encadrement y'abana. None rero turabashimiye, turanabakengurukiye, tubatera n'intege. Imana yo mw'ijuru ibaduhezagirire, ibakomeze mu mirimo yabo, babandanye kugira ngo batere iteka igihugu, batere iteka intara, batere iteka ikomine, batere n'iteka izone yacu. Murakoze. Nuko murakoze cyane, nyakubahwa chef de zone Nyanzarake. Turabakengurukiye cyane ku rugendo mwagize ngaha kuri iyi shure turongoye, kugira ngo muze mudushikirize ico mwari mwiyemeje nk'intererano ya zone, kugira ngo mubandanye mushigikira abavyeyi barereye ngaha, kugira ngo babandanye bubaka ibirasi, kuko biboneka yuko ibitigiri vy'abana vyabaye vyinshi, bagakenera rero aho bigira. Ico turakibakengurukiye cane. Mbere n'abari ngaha bo turi kumwe, ndabasabe mumfashe tubakomera amashi. Nuko murakoze cyane, nyakubahwa chef de zone. Twarakengurutse cyane intererano yanyu, twarayikengurutse cyane, kuko rimwe na rimwe hari aho usanga turi mu bikorwa ugasanga tubaye nk'abatamba birorera, ariko tubonye abajejwe intwaro baje bakadushigikira, biraturemesha, biradutera intege, biratera intege n'abavyeyi, bakabona yuko abajejwe intwaro bari kumwe, bariko barabashigikira. Murakoze cyane. Hama kandi nk'uko mwabivuze, turafise ubukene bw'ibirasi kuri iyi shure yacu, turafise ubukene bw'ibirasi kuri iyi shure yacu. Naco gituma mwabonye twagiye hamwe n'abavyeyi, tugaheza tugafata ingingo yo kubaka. Mwabonye ibirasi twashoboye kubaka, abavyeyi barereye kuri iyi shure, kumbure harimwo n'intererano yanyu n'abandi. Hama rero nk'uko mwabivuze, nk'uko mwabibonye mu mashure, abana ni benshi. N'ubundi ntituraheza, turacakenera n'ibindi birasi byinshi kugira ngo dushobore kugabanura ibitigiri vy'abana bari mu ishure. Ni ishure isanzwe ihurumbirwa cyane n'abavyeyi n'abana, mbere ngira ngo kumbure kubera ko umwimbu itanga ushimishije, biraheza bigatuma abavyeyi n'abana bayihurumbira. Natwe rero tugaheza tukarengerwa n'ibiharuro. Nuko rero uretse rero hejuru y'ivyo y'ubukene bw'ivyo birasi, turafise kandi, nk'uko mwabivuze, nk'uko mwavyiboneye, ubukene bw'intebe. Turiko turaraba ejo bundi, turiko turagira ibiharuro kugira ngo abana bicare ari babiri babiri ngaha kw'ishure yacu, turakeneye intebe zishika 170. Turiko turaraba uburyo vyotwara, burarenga gato imiliyoni 18. Ivyo rero ko abavyeyi bashobora kubishikako bonyene biragoye. Naco gituma dusaba mwebwe mujejwe intwaro. Mbere n'abandi bagira neza bashobora kugira ico batereye kugira ngo bashobore guterera izo ntebe zishobore kuboneka, abana bashobore kwicara neza, kuko ubundi hoho bicara ari batatu, bane. Hariho nabo, nk'uko mwaciye mu mashure mukabibona, hari nabo usanga bazana intebe zisanzwe, ama chaises, kugira ngo bashobore kwicarako, bashobore gukurikirana ivyigwa. Hanyuma ku bisigaye naho, abigisha, abarezi bose bari kuri iyi shuri bari ku kivi, bariko barakora, bari ku kivi, kandi ivyo bakora birashimishije. Umwimbu ni mwiza, haba mu ishure, haba mu bibazo vya leta, umwimbu ni mwiza cane. Mu mwaka uheze abana bose mu mwaka w'icenda baratoye ikibazo ca leta, twaduse abana 81, kandi bose barashoboye kumenya. Mu kibazo gitanga uburenganzira bwo kuja muri kaminuza, examen d'État, mu bisata bibiri dusanzwe dufise ngaha anye, twaduse abana 88, kandi bose barakoze ikibazo ca leta, kandi bose baragitoye, kandi ku rugero rushimishije. Mbere abenshi baronse amanota yo kuja muri kaminuza ya leta, kaminuza za leta. Ivyo rero tubikengurukira cane abigisha, ubwira bakoresha, umwete bafise, ukwitanga bafise, bigatuma bashika kuri uwo mwimbu. Tukabikengurukira mbere n'abanyeshure, kuko nabo nyene iyo tuberetse inzira baraheza bakayicamwo, iyo tubahaye impanuro baraheza bakazigendera, bigatuma uwo mwimbu ushobora kuboneka. Ivyo rero turabikenguruka. Hanyuma nitworangiza n'ukuri tudakengurukiye cane, kuko iyi shuri isanzwe yegukira Eklezia Katolika. Turashima cane intererano y'umwungere wa diocèse yacu ya Bururi, yaradufashije cane mu bijanye n'inyubako z'aya mashure mubona ateye igomwe. Niwe yatugiye imbere, niwe yadufashije byinshi. Abavyeyi baragiye baraterera uruhara rwabo, ariko ivyinshi niwe yagiye arabidufasha. Nuko rero tugasaba n'abandi bose bogira ico batereye, haba mu birasi, haba no mu ntebe, ko bodutera intege kugira ngo abana bashobore twiga neza. Natwe ico twiyemeje ni ukubandanya tuguma ku kivi kugira ngo ishure ibandanye tanga ivyo igihugu kiyitezeko. Igihugu citeze yuko abana tubigisha bakamenya, bakaronka indero nziza, mbere n'umutima wo gukunda igihugu n'uwo kucitangira. Ivyo tuzobandanya tubikora. Hanyuma nejo niyo mwasubira kuronka akaca nk'akandi, muze mwongere mugaruke mudushigikire kugira ngo tubandanye duteza imbere ishuri, tubandanye duteza imbere ubumenyi ngaha muri iyi zone yacu, mw'ikomine yacu, eka mbere no mu gihugu cacu. Murakoze cyane, Imana ibahezagire. Sawa, murakoze cyane ba nyakubahwa. Nk'uko umuyobozi yabivuze, mu gishingo cy'abigisha bose ba ino shure yisumbuye, Lycée Technique Notre Dame de Rosaire, turabashimiye cyane, turabakengurukiye rwose. Mwari mufise byinshi mwari gukora, ariko noneho mwagize ati: "Reka dushike kuri Lycée Technique Notre Dame de Rosaire, turabe ibyo batubwira ko ari byo." Kandi twizera ko ibyo mwabonye aribyo twababwiye, aribyo twabashikirije, kandi twabakengurukira rwose n'ukuntu mwatwitayeho, mugaheba iyindi mirimo, hanyuma mugati: "Reka twe twishikire ku kivi, hanyuma turabe ingene ibikorwa biriko biragenda." Nk'uko rero mwabibonye, sinokwirirwa ndavuga menshi, umuyobozi yakivuze bihagije. Tubahaye kaze n'uwundi munsi, kandi abigisha mwabonye ko bari ku kivi, kandi abanyeshuri murabona ingene bashajije, ariko ubukene ni burya nyene abayobozi babashikirije. Hanyuma tukaba tubahaye kaze kandi namwe n'uwundi munsi, canke naho mwododora n'ahandi mukabarongora ati: "Ingo tubereke", vyoba vyiza gusumba ibisigaye. Murakoze cyane, Imana nibahezagire kandi bakomeze ibongerereze n'ingoga. N'ejo murahawe kaze, murakoze cyane.